nyam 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 nyam. Wow, Pica mau makan spaghetti. Yeay. Aku pilih yang mana ya? Boleh nasi atau keju? Ketchup siapa yang aku makan? Keju aja deh. How? Kita buka guys, isinya ada spaghetti. Dilem gitu ya. Diplastikin biar gak jatuh. Terus ada bumbunya juga. Kita masak ya. Kita cemplungin ke air. Tara udah jadi guys. Pica mau bumbuin dulu nih. Aduk. Pica udah gak sabar. Wow. Ada spaghetti sama keju guys. Bismillah dulu dong. Kalau mah balik lagi Nafi merasakan lagi nada benar aneh. Creamy keju, nikmat deh. Bye. Wow, spaghetti dari Mayora.